Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, йижарий! ЛадогӀалаш «Матто беш болу бохамаш» аьлла долчу жайна рогӀерчу декъе. Жайна хӀоттийнарг ву Салихь кӀант Абу-Хьузайфа Ӏамр, гочдинарг Магомедов Сулейман. ДӀадоьшуш верг Тумчаев Адам. Дов дар, довзийтар. Муса кӀант Салихь, Дала къинхетам бойла цунах, дийцина, шен дас элира аьлла: Хайсам кӀантана РабиӀатана хезира цхьана стага бага лееш. Цо тӀаккха элира: «Саца, хьайн багара дика дош бен ма далийта. Кхечу стагера хьайна хаза лууш дерг бен ма ала ахьа хьайн бусалба вешега. Баккъала шен багара мел даьллачу дашах жоп доьхур долуш, оцу хьокъехь шена бекхам хир болуш ма ву хӀора стаг». Абу Дарда, Дела реза хуьлийла цунна, аьлла: «Хьуна къа хиларехь кхачам беш ду хьо девнаш деш дӀаволавалар». Ӏумар, Дела реза хуьлийла цунна, аьлла: «Ӏелам стага Ӏилма кхо хӀума бахьана долуш ма Ӏамадойла, кхо хӀума бахьана долуш и ца Ӏамош ма Ӏойла. Ша нахаца къийса вала, цуьнца дозалла дан а, ша нахе хеставайта ма Ӏамадойла цо и. Ӏилма лаха эхь хеташ, цуьнга безам ца боьдуш, шена и хууш ца хиларна реза хилла а, и ца Ӏамош ма дуьтийла цо». Мужахид, Дала къинхетам бойла цунах, аьлла: «Къурайши тайпанах цхьа накъост вара сан, ас цуьнга: „Схьаволахьа, вайшинна ойланаш цхьаьна йогӀуй хьожур вара вайша“, элира. Цо элира соьга тӀаккха: „Вайшинна юккъехь болу безам хера ма баккхахьа“». Мужахид, Дала къинхетам бойла цунах, элира: «Сан къурайши накъост соьлла туьйлира тӀаккха». Абу Умамат, Дела реза хуьлийла цунна, дийцина, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: «Девнаш динчул тӀаьхьа бен цхьа а къам тилла дац». ХӀара хьадис дийцина Ахьмада. Абу ХӀурайрат, Дела реза хуьлийла цунна, дийцина, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: «Къонахчо ша бакълуьйш велахь, къийсавалар дитталц, пуьташ хиларх кхоьруш, дукха хабар дийцар дитталц, шен ийман бакъ хилар кхочушдийр дац», дийцина Ахьмада. Хьусайн кӀант Ӏабдул-Ӏазиз дийцина, шега хабар кхаьчнера Марьям кӀант Ӏийсас, Дела реза хуьлийла цунна, элира аьлла: «Къамел дукха деш болчун исбаьхьалла дӀаер ю, къонахашца къийсалуш волчун стогалла а дӀаер ю, ойланаш дукха еш волчун дегӀ цомгуш хир ду, гӀиллакхаш вон долчун дегӀ Ӏазапехь хир ду». Овс кӀант Малик, Дела реза хуьлийла цунна, дийцина, ша пайхамарца, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, цхьаьна воьдуш, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: «Важиб хили, важиб хили, важиб хили», аьлла. Цуьнан асхьабаша: «ХӀун ду и, хӀай Делан Элча?» аьлла, хаттар дира. Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира боху: «Ас дош ло, ша бакълуьйш валахь, къийсавалар дитинчунна ялсаманин гонахьара хӀусам хилийта. Забарен делахь, пуьташ боттар дитинчунна ялсаман юккъехь хӀусам хилийта. ГӀиллакхаш хаза хиллачунна ялсаманин лекхачу меттигехь хӀусам хилийта». Хьадис дийцина Абу Давуда. Махран кӀанте Маймуне хоттучо хаьттинера: «Хьан ваша цкъа а хьуна уллера дӀаволуш ма вац», аьлла. Цо жоп деллера: «Ас цунна тӀе цкъа а пӀелгаш ца хьежабо, я цуьнца девне а ца вуьйлу со». Довдаро тӀедохьуш долчух лахарниг гергарло хадор, вовшашна букъ тохар, барт эгӀор ду. Шаьш бакъдерг олуш, я нахана бакъо гучуйоккхуш, я нахана оьшург Ӏамош дацахь, дов дита аша. Иза ирча болх бу шуна, вежарий. Вежарий-йижарий, аша ладуьйгӀира «Матто беш болу бохамаш» аьлла долчу жайна рогӀерчу декъе. Жайна хӀоттийнарг ву Салихь кӀант Абу-Хьузайфа Ӏамар. Гочдинарг Магомедов Сулайман. ДӀадешнарг вара Тумчаев Адам. ЛадогӀарна Дела реза хуьлийла шуна, АллахӀ Дала дикачунна тӀе нисдойла тхо а, шу а, вай дерриге а. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.